qui est là. T'accélères, t'as plus rien. Je suis en panne. Oh non. Oh putain. Là, ça c'est chaud. En plus, c'est vraiment pas le bon endroit. Non. Ah, fait chier. Ah ouais, je suis en panne. Et t'as mis quoi? Faut sortir. Hein. Bah, c'est ta boîte. Ah, qu'est-ce qui s'est passé? On dirait que ta boîte elle a lâché. Je sais pas ce qui s'est passé. Ah, j'avais plus de réponse au gaz. Là, puis j'ai enlevé mon harnais quoi. Hein? J'ai enlevé mon harnais quand même. Là, fait chier, qu'est-ce qui s'est passé? Ouais, parce que je t'ai vu, t'as mis le pied dedans, il n'y avait plus rien. Je sais pas ce qui s'est passé. Là, fait chier, j'ai enlevé mon harnais, bordel. Tu veux que j'essaie de te le remettre ou? Ah, c'est mort. Tu veux que je tienne À la limite, faut que tu tiennes le volant. Vas-y. Je tiens, t'inquiète. Faut y aller. Après, pas le remettre.
Ouais, je tiens, je tiens. Serre à droite, ça arrive. C'est bon. C'est bon? Ah, tes pneus ils ont refroidi du coup. Et il est parti de traviole avec sa GTI là. Je sais pas ce qu'elle m'a fait. Bah, c'est trop bizarre hein.